muna jumolo mahamu mangido tangiang sian naturas munabi minta dua restu kepada orang tua masing-masing dulu kepada Sanggup kemarin benar-benar itu keren sana saling dan kita langsung dengan mana Jala dah aku dah takut dia bisa tikian. Bawa Angel may malaw. Hasalin noni nang ho nang bumbalga na ako pangaratuan. Di ba sa tikion majalo sakrament parsaripeon ibaw sa tikyon sayang gia ma lohot kubagas pikiran mo nang kubagas raham say sa luho na tanyang nani hamin na tuwa nang hamin pedang mo pedang masala nga dinak ko tungarong marlagi hurang pagkatiyon nani ha sa lilingon maaaw ko may inang hanok kujulan niya riyon sa doon kami sarna tuwa ma natinutun ni raham juga kesaksian saya merbur Anda. Joki sinurat dot Angeli May Malaw na hinahulungan nungaro hamu tu bagas joroni debata lamar sakap lau pahotton pardongan saripeo muna diadopan ni malin jela ngasinaksioni sude luas Kristus do nama masu-masu hus pahotton pardongan saripeo munaon asa totong hot tamu masya holongan jala boy mangulaon tohonan muna songon salah ama do ina alani saunari hupangi do ma asa tidak konamu masakap do iya seniroa muna marite na mangalusi sukun-sukunon hamu joki sinurat dohot Angeli May Malaw nunga tutus sian rohana ias jala bulu samu lau paujak kon pardongan sarepeon munaon rade do hamu totong masya holongan jala marsi pasangapan saling hamu mangulu rade do hamu di bagasan holong natutu majakon akadak danak nanaing basa-basa oni debata tu hamu jala gabe ama dohot ina na daulat tamu lau manogu-nogu nasida khobar tu patik di Kristus dohot kuria Katolik nabadiai Allah rade doa mas si jalangan mahamu dakon hamuma padan pardongan saripion muna nabadiai di joloni debata dohot kuriana Au joki sinurat mencakon Angeli May Malaw nagabe doha saribekku marbadan dohau naikon horak dohot angkong ditiki pastaulian nang asusaha ditikilas niroha nang arsat niroha ahulungak kudu jala pasang angkok kudu ho saliling au mangolu Au Angeli May Malaw majakon ho joki sinurat gabedongan saripekku marpadan doau naikon hot rat doto ditiki parsaulian nang hasusahan ditiki las niroha manang arsak niroha hahulung aku jala pasang apokku doho salileng au mangolu Saidi patu kude bata ma padan nang hina tindak kon muna di joloni huria
Jalasay di leon ma pasu-pasuna tuhamu na dua. Naong pinadumo ni debata dang jadi sirangan ni jolma. Asa sidaka ni alirang ape di Pulau Batu. Nasotu pasirang say hotmat ton di Jabu. Kita ngapain dulu. Ale Angel May Malaw, Jalam Atitingon, Tagani Olok Pudo tulis ni Rohak Pudo, di bagasan Guarni Ama Dohot Anak Dohot di Korbadia. Amin. Ale Jogi Sinurat Jaloma titinon tadani walaku dohot tusni rohakku tuho di bagasan warni ama dohot anak dohot tondi porbadia. Amin. Badiaon, tamu hatani Tuhan do nam managunogu hita di bagasan ngolukta jala hamu silangon asa tutong hamu mangido tutuhani asa nung ala nunga marsi taunan nasida asa boy dapotan muluan hita jala on rosario on jalo hamu asa unang lupa hamu mangido tangyang siang inata kamurupiong siang inata Maria. Anon uloson anain di pasar ton kuhamu ditiki udaun adat uloson lunga di pasu-pasu anggiat ma marite pasu-pasu sian kuhami tu uloson petong hamu di bagasan panaramotion mi Tuhani. Mandok modate rotu jolong mamujio. Parleon tuak kasisian na huhut tidok jalo hamu jala pangan hamu ma on ma dagiku na pinasahat humokop hamu. Sidung-sidung namangani dibuat ibana ma panginuman didok mamaluyate mamuji ho di leon ma panginumani tuak kasisian na huhut didok jalo hamu jala sudi mahamu minum sianon on ma panginuman na marisi mudarku na paujakon padan nain baru jala nama notong nanison doi humokop hamu dohot na torok bain hasasani dosa ulok kamu mai gawe parningotan diau.
parsaulian na hina porseaani. Upay mahami do harona sugut matkat rasa ngapon lao susubaw nami do pelian na pitaon sungon hamuliateo ni roa nami tuho upang ido hami tatap ma pelian ni uriamon jala parwaon ma pelian ni anak musad diri naong pada meon hami do to patogar mahami marite daging dohot mudar nasun badiaon laos gohi mahami dohot to di porbadia asagabe sada hatopan na mangulu di bagasan Kristus. Sai di parbadia ibadah mahami gabe sada pelian nama notong di jolong asa tau hami gabe panean ni harajaonmu rap dohot akka naong pinilitmi tarlumobi rap dohot Maria nasuhabubuan ina ni debata dohot Joseph nabadia orwan nai rap dohot akka apostel dohot akka martir namar mulia dohot sudi halak nabadia natotong mandongani dohot mangurupi hami alea mam sayang giat mamarite pelian pardingkanan non lam tarilala pardamaian dohot haluang di sandok portibion marhite-hite ibana rabdot ibana laos di bagasan ibana totong dosa tuho ale debata manasun hina gugu di bagasan asadaw ni tondi porbadia nasa somba dohot hamuliaon satro di saleleng ni leleng na. Amen. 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 Tuat Yesus Kristus mandongani hamu saluhutna. Anak biru-biru di debata Nabi Gedeon Mokojolma Nama membuat dosa di Portibion Saya Asimaroham dihami Anak biru-biru di debata Nabi Gedeon Mokojolma Nama membuat dosa di Portibion Saya Asimaroham dihami Anak biru-biru di debata Nabi Gedeon Mokojolma Nama membuat dosa di Portibion Sarehon madamen dihami Anak biru-biru ni debata na membuat dosa ni Portibion martua makanan ni raun tua roan ni biru-birui ale Tuhan pamatang dohot mudar ni Kristus. Amin. Pamatang dohot mudar ni Kristus. Pamatang ni Kristus. Pamatang ni Kristus. Amin. Pamatang ni Kristus. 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 Ibu saudari saudara Saudari saling percaya dan berdoa
mereka saling mencintai. Keluarga beriman, Allah kuasa beserta kita, melimpahkan rahmat serta cinta selamanya. Seluruh dunia serta gereja dengan perhatian nyata, terutama dalam suka duka, dan berbahagia keluarga. Di Leon Matiki Turipe Naim Baru Matrangiang di Jorodi Inata Maria Nabadia. Santa Maria, inamin Yesus doa inamin alaman namin. Kung masalah situ tinuruhan namin sa daryong, inamar pada namin ang iwan naik kumarsiakalungan sa dilinghay mo. Urubi mahay minitangyan mo, asagay biripin na ibadia, jalan na rinjan, biripin namin. Santa Maria, tanyakon mahami, asa manotong hulong nami itikilas ni Roha, doon arsak ni Roha, dimolu ni rumah tangga nami. Sayang giat ma tolap dalam margogo kami, paujakon rumah tangga nama duma jalan mardua. Ale Maria, ina parholong Roha, tanyakon mahami tu anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Kita ini Maria, nagot asing dengan Tuhan itu. Orang na pinagpapasyan ako buru-buru jalan na pagkasudo perbeni butian Yesus. Oh Maria, Nabi inani mata tanggap Tuhan bersoal Tapi Dio Maria atau kasih hidungan Tuhan itu orang pinagpapasyan akan buru-buru supaya sudah berbuat di kursian Yesus. Oh Maria, Nabi inani mata tanggap Tuhan bersoal main berpikir kami. Tapi Dio Maria atau kasih hidungan Tuhan itu orang pinagpapasyan akan buru-buru supaya sudah berbuat di kursian Yesus. Oh Maria, Nabi inani mata tanggap Tuhan bersoal main berpikir kami. Budak mampu. Amuna. Debatana sunina gogoima mama sumasu hamuna amado tanado toti porbadia. Saunarin nungasun be ulaon ekaristi nabadia dot pamasumasuan pardongan saripeoni joki sinurat dot angel mei malawon mauleate malibatan borhat mahita lao mangatidakon dengan bahasa ni Tuhani amin. Ya masih jalan. Sabi ni dapat sa nomor 100.
Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita tanpa Tuhannya tiadalah lengkap, di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu, serba tekun mencari hingga dapat damai kekal. Sadarion hitana dua majalo tada ni holongi rap mangudukan hatata tung sosirang hitana dua. Holoki na tubusian rohaki holong mido nama calowi sadamahitana dua
Rodi saleleng nile